Welcome to Seek and Find Podcast. Ekj sie Carolina. Ekj sie Yolanda. Un wie sent twee Frind, waut jleichen Koffe to drinkjen un Gott sien Wuat to studieren. Soo holt jun Koffe un sat junt dol, wan to studieren. Opp Plautdietsch. Un soo saj ekj to junt: Froacht, un junt woat jejäft woaren; sieekjt, un jie woaren finjen; klopt aun, un de Däa woat junt opjemoakt woaren. Wiels wäa doa froacht, kjricht; wäa doa sieekjt, finjt; un wäa doa aunklopt, fa däm woat opjemoakt. Lukas 11, Varsch 9 un 10. Jo, soo daut es wua ons Nomen von häakjemt. Seek and find. Sieekjt un finjt. Jo. Soo, daut es waut wie bloos wellen junt väaläsen, explainen wua ons Nomen von häakjemt. Un wie dochten soo, daut wia pretty good. Et pausst nich fa waut wie aul soo väl jedonen haben. Exactly. Wiels wie haben aul väl jefroacht un jesocht un Un jefungen. Un jefungen. Oh, jo. Onse Auntwuaten sent aula enne Bibel bennen. Un yet wie sieekjen foun. Daut es waut enne Bibel. Un soo. I mean, daut es soo helpful, wan wie kjennen irjentwua schwind hastich waut oppsieekjen. Jo. Wan wie weeten, waut daut sajcht, bloos wie weeten nich krakjt, wua daut schrift. Un dan sieekj wie daut schwind un dan, oba. Jo, soo daut es waut ons Nomen meent fa ons Podcast. Soo, woa wie ons mea bekaunt moaken, wäa wie sent? Jo. Well, ekj sie Carolina, ekj sie 28 Joa, ekj sie befriet. Ekj hab een Jungkje, hee es 16 Joa oolt. Un wie sent nu jrods wonen wie en Paris, Texas. Un wie sent aul opp veschiedne Städen jewast. Wie sent soo väl omjetrocken. Wie sent en Kanada jewast, wie sent en Mexiko. Ekj sie gaunz Mexiko oppjewossen. Gaunz Plautdietsch. Ekj kunn nich Enjelsch, bat ekj ieescht mie befriet haud. Een bät Stekj no däm, waut ekj daut must lieren. Un soo, wie sent väl wajchjetrocken, soo aus ekj aul säd deed. Un nu jrods sent wie en Paris un ons jeit daut hia soo scheen. Daut es eene Städ, wua wie noch von Aunfank aun, waut wie ons befriet hauden, han wullt wonen. Soo, nu sent wie hia. Un, jo. Mien Nomen es Yolanda un wie sent 10 Joa befriet nu jrods. Un daut es mässich to jleewen, daut aul 10 Joa sent. Un wie haben twee Girls un wie sent uk aul, haben uk aul veschiedne Städen jewont. Ekj sie jebuaren un oppjewossen en Mexiko. Un dan trock wie Schutzi hia han, no Texas, un dan no Kanada, un dan wada no Mexiko. Nu sent wie wada hia. Un soo, jo. Ons jeit daut hia uk soo scheen un daut es uk bloos Gott siene Haunt haft aulewäajen jeschauft, daut wie wada hia un wada toop sent. Soo. Daut es eene gaunze Jeschicht fa noch een näakjstet Mol. Yes, wie woaren junt bät opp de Tooen hoolen. Jo. Daut es dan opp Enjelsch. Yes. Waut jesajcht. Keep you on your toes. Jo, daut woa wie definitely uk noch aula met doonen, wäajen ons spieet sikj soo, daut wie sellen met doonen, un daut daut Senn moakt. Daut es eene interessante Jeschicht. Jo, daut daut Senn moakt, wua wie, wäajen waut wie daut nu doonen un wuaha wie hia sent un wada toop opp eene Städ. Un soo, jo. Waut fa eene Sproak räd wie? Plautdietsch. Plautdietsch. Wie sent beid Plautdietsch oppjewossen. Jo. Oba wie räden daut väl, beid väl nich mea soo väl aus wie. No. Ooda daut Enjelsche kjemt nu bloos, like, even wan wie beid nich sent met de enjelsche Sproak oppjewossen. Ooda ekj haud nich, äwahaupt nich enne School jelieet. I mean, ekj lieed mien, ekj wist waut Enjelsch von, like, noch junk aun, oh, wäajen wie kjeemen von hia no de States un spazieren en Kanada even. Un dan pick daut opp von met Family toop räden. Oba jo, definitely nich daut enne School jelieet un uk nich, wan wie toop wieren met Family ooda tus, even wie räden nich Enjelsch, wie räden Plautdietsch. Un äwa TV hab wie ons uk Enjelsch jelieet met Subtitles aun han. Well, miene Famielje, ooda miene Elren kjennen nich Enjelsch un soo. Ekj haud daut enne School uk nich jelieet. Un väl weinja von miene Elren. Un, well, ekj haud emma äwa TV un aules, daut wia emma Spaunisch. Soo, ekj kunn Spaunisch emma väl bäta aus, meist bäta aus Dietsch. Ekj wudd sajen, daut wia sea äwareen, oba wan ekj irjent waut schriewen un läsen un soo waut wull, daut wia mie leichta opp Spaunisch, even aus opp Huachdietsch, wiels Huachdietsch wia je enne School uk emma nich, oba Well, ekj lieed Huachdietsch, oba ekj lieed nich läsen. Like, mie wort nich jelieet, waut daut meent. Wie lieeden Huachdietsch läsen un soo. Bie ons wort nich jelieet, waut daut meent. So, Plautdietsch wia basically de Sproak, wua ekj noch daut mieeschte von vestonen kunn. Un räden aules. Un nu dise Doag es daut schwoa, Plautdietsch räden. Oba wuarom doo wie daut Plautdietsch? Goode Froag. Wäajen, ekj jleew nich, daut väl, daut doa, well, ekj weet, daut doa sent nich väl plautdietsche Podcasts bekaunt. Ooda wie weens wisten am kjeena nich mol aun, until wie met, nich wie, Gott met de Sied oppkjeem. Jo. Ekj funk dan noch een plautdietsche Podcast. Un äwa de latste Wäakj sie ekj enjeworden, doa sent mea plautdietsche Podcasts aus bloos de een. Un oba daut es definitely nich waut sea bekaunt es mank de Dietsche. Un nich opp Plautdietsch. Un so, and the reason, yeah, the reason wäajen waut wie daut opp Plautdietsch doonen, es wäajen wie jleichen soo to studieren un von waut lieren. Un wie haben ieescht väl Podcasts jehorcht äwa de latste Tiet. Un väl jelieet ut daut. Un waut mie interessaunt wia un waut mie waut interessaunt es, dan, well, met äa haud aul metjedonen, so, wie hauden aul toop jedonen. Jeweenlich wudd soo een von de ieeschte sennen, wua ekj daut met doo, wan wie waut lieren. Un oba de näakjste wudd sennen, dan wudd ekj met miene Family daut met doonen. Un so, jo, ekj deed met dee waut met. Un wie proowden jewesse Dinja to explainen opp Plautdietsch. Oba doa sent soo, like, see wudden aul ea noch Enjelsch vestonen kjennen. Oba de Bibel haft väl groote Wieed bennen, waut doa schwanda sent to vestonen. Un doa sent even Wieed, like, dee sent, doa sent, like, nich mol werkjlich plautdietsche Wieed fäa, wäajen de Bibel, weet nich. Wäajen de Bibel es nich originally Plautdietsch jewast. Jo. Un so, uk nich Enjelsch, uk nich, no, so. Un so, daut es schwoa, daut to explainen. Un dan sajcht miene Mom, daut doa fält mol daut irjentwäa deed mol daut äwasaten opp Plautdietsch un dan daut uk soo daut met doonen. Un so, daut es wua Gott mie de Idee jeef, daut wie daut sullen doonen. Un so, jo, mea von woo daut toopjekomen es un woo daut bloos Senn moakt, daut wie dit nu doonen, daut woa wie noch met doonen. Opp daut näakjste Episode, or twee, 'cause daut haft een Daut woat eene lange Jeschicht jäwen. Jo, daut woat eene lange Jeschicht jäwen. So, jo, daut es, wie wellen daut Plautdietsch met doonen un een kjlien bät mea mank onse dietsche Kultua met doonen, waut wie lieren un Wie haben soo väl jelieet de latste Joa, wudd ekj sajen, waut ekj nie nich ea jewist hab. Un ekj weet nich, aus daut nich es jelieet worden, wiels kjeena daut wist, ooda aus daut bloos nich, haben dee daut nich jeloten? Vestonen kjennen. Ekj weet nich. Vestonen, like, es eent, un ekj jleew fa väle uk nich jewist. Ekj haud, like, for an example, bloos een simple Bibelvarsch, like, wudd aul foaken ha äwajeläst, ooda foaken doavon jehieet, un nie nich werkjlich de deepe Meenunk vestonen kunnt von daut. Un wiels dee sent doa aula fa een reason. Dee haben aula eene Meenunk. Un jieda Wuat haft eene Meenunk. Un mie feelt sikj soo, nu waut ekj Enjelsch läsen doo un aules, ekj kaun daut väl bäta vestonen. Un mie es daut dietlicha. Mie es daut kloa. Un sea väle Dinja sent mie oppjedakjt worden derch daut, nich? Jo. Oba un ekj jleew, daut es goot, daut wie en aundre Sproaken uk daut Wuat studieren, wäajen, soo aus ekj aul säd, de original Sproak es definitely nich Plautdietsch, uk nich Enjelsch, wia uk nich mol Huachdietsch. Un de enjelsche Sproak auleen, like, eena kaun well, waut eena well, well eena sajen, daut wudd ekj väl veschiedne Wäaj sajen, un daut wudd noch aula emma wada daut selwje meenen. Un opp Plautdietsch, daut es eene limited language, ooda, like, daut es een, doa sent nich väl Wieed fa eena to sajen. So. Wäajen mie feelt sikj soo, daut es von aule Sproaken een bät rutjenomen un dan toopjestalt, jo. Un so es een bät schwieeja, waut to explainen dan opp Plautdietsch. Un so doawäajen woa wie proowen, waut emma wie lieren von aundre Sproaken, ons interessieet uk sea, waut opp Hebräisch nu to sennen, wäajen daut es eent von de original Sproaken, wua de Bibel von häakjemt. Un Greek. Jo, un Greek. Un so, ons interessieet daut uk sea, wäajen bloos een Wuat kaun eene groote Meenunk hinja sikj haben. So, daut auleen es aul sea interessaunt. Un so. Un wan wie een bät de Kultua weeten, woo daut dan es jewast, un de Menschen haben jewist, waut dee wia meenen, wiels see wisten, waut doa hinja wia. Wan wie sajen Broot. Jo. Broot wia, dee hauden nich to jieda Moltiet. Jo. Daut wia wichtich, Broot to haben, wan see nich Broot hauden, wia daut nich eene vollstendje Moltiet. Un soo, wan Jesus sajcht, daut hee es daut Broot. Daut wia de baste Wajch om am explainen, waut, jo, daut wiels Menschen wisten noch, waut hee meent met daut, nich? Un soo sent doa soo, soo, soo väle Dinja. Un mie feelt sikj bloos soo, opp Dietsch sent doa nich aul dise Dinja, wua wie kjennen nenkjikjen un daut nu seenen, waut daut krakjt meent un aules, soo. Jo. Jo, soo, daut es een bät waut jie kjennen expecten von ons, es wie wellen met junt toop en daut Wuat nenn gonen un studieren un mea doavon lieren. Un wan doa irjentwaut es, waut junt rutsteit, ooda wan veleicht een Wuat sent, waut jie wellen jlikjen mea von to weeten, daut, wie weeten daut nich aula. Ekj saj nu nich, daut wie daut nu woaren weeten, oba daut woat ons Moot toospräakjen, om doa uk nenkjikjen, seenen, waut daut meent, un doa uk mea von studieren. Un veleicht ha wie een Wuat, waut wie nich opp Plautdietsch weeten, waut doa oba een Wuat fa es. Jo. Soo, deelt dee met en de Comments, wie wellen daut oploten. Un wie wellen definitely met junt toop daut studieren, wiels wie weeten daut, wan wie mea aus bloos eena toop kjemt, mie deit daut en de Welt mea Moot jäwen, wan ekj nich emma auleen saul no waut gonen, Krakjt, un dan, Gott rät veschieden to jieda Mensch. Un hee brukt ons Menschen, om waut rutbrinjen. Un soo, veleicht vesteit eene aundre Persoon daut aundasch aus waut wie doonen. Un wie wellen uk nich haben, daut jie sellen opp ons buen. Jo. Wie gonen no daut Wuat. Un wan doa opp eemol irjentwaut es, waut wie dan soo oajch vestonen, ooda jo, like, wie wellen haben, jie sellen nich bleed sennen, ons daut to sajen, wua wie wudden veleicht opp eemol oajch gonen, 'cause wie wellen nich daut doonen. Un soo, jo, un wan doa opp eemol, wie haben aul väl Themas jereed, wua wie von räden wellen. Un wie haben aul wesse Wieed proowt opp Plautdietsch to sieekjen, un doa sent bloos nich plautdietsche Wieed werkjlich väl. Soo, wie wellen proowen daut doawäajen to explainen, waut daut meent, soo goot aus wie daut kjennen. Un soo, jo, wan doa opp eemol en soone Themas es daut irjentwoo waut sent, waut jie bäta vestonen kjennen, ooda een Wuat es, waut jie weeten, waut daut meent, dan feelt junt frie, om daut met ons, wie wellen de Comments oploten, daut jie daut kjennen doonen un ons contacten doawäajen. Soo, wie kjennen daut vebätren. Un wie haben daut toop. Yes. Yeah, exactly. Un jo, soo aus wie aul säden, wan wie irjentwaut studieren doonen, wie haben wesse aundre Bieekja, waut wie nenkjikjen, un wesse aundre Dinja, waut ons halpen doonen toom studieren. Oba wie wellen ons Bastet doonen un emma wada trigj no Gott sien Wuat komen, wiels daut es de eensje Woarheit. Jo. Un dee endat nich. No. Gott sien Wuat endat nich. Un daut es de eensje Woarheit. Soo, wie motten opp dit buen, wan wie nich opp dit buen, dan sajcht daut gaunz kloa, ons Hus woat nich bestonen bliewen. Jo, exactly. Un Gott brukt aundre Menschen toom, soo aus ekj aul säd, hee brukt aundre Menschen toom sien Wuat wiedabrinjen. Un wesse Menschen kjennen daut bäta vestonen. Doawäajen sent doa väl veschiedne Bieekja. Ekj saj mau, like, ekj wia een bät opp daut de Bibel wia daut eensje Buak, waut wie sullen läsen. Un daut es goanich een schlajchtet Dinkj. Bloos ekj jleew, Gott brukt aundre Menschen toom ons mea erkjlären. Un daut es wichtich, daut wie dan en aundre Bieekja doawäajen uk studieren un wieda sieekjen. Oba emma wada trigjkomen un daut met daut Buak opplänen. Un sure moaken, daut daut es Woarheit, waut dee jelieet haben. Wiels wie sent aules Menschen. Jo. Wie moaken Fäla, soo lang aus wie opp dise Ieed sent, woa wie Fäla moaken. Wie sent nich vollstendich, waut wie em Himmel sent, nich? Un soo, wie weeten, daut wie woaren oppmessen un, exactly. Un wie hopen uk, daut wan doa irjentwaut es, waut wie oajch vestonen, dan, soo aus Jolanda aul säd, dan sajcht ons daut. Jo. Soo, daut es een bät waut ons Plon es. Wie wellen daut nich too lang moaken, soo wie wellen bloos ons meist bekaunt moaken un een bät metdeelen, waut ons Plon es met disen Podcast un wohäa. Un wuarom met Plautdietsch. Un soo, jo, nu woa wie noch een bät lenja opp june Toonen hoolen, bat wie de näakjste Episode wada haben. Soo, bat näakjstet Mol. Bye.